están? Yo soy Carla Romero. Bienvenidos una vez más a mi canal. Sé que me tardo muchas veces en subir videos y lo siento mucho. Espero ser un poco más constante. Pero bueno, aquí les traigo otro video. Y este video es el tag de las 20 canciones. Supongo que algunas van a conocer y otras no. Empezamos con el video. Yo voy a leer las preguntas y voy a ir poniendo las canciones conforme a la lista que tengo. La primera es... canción favorita. Tengo muchas canciones favoritas, pero voy a nombrar dos que me gustan mucho. La primera es Elephant Gun de Beatles. Y esta canción me gusta mucho porque los conocí en un Corona Capital y la verdad es que me gusta mucho que su sonido sea completamente distinto a otras bandas y además porque meten otros instrumentos y pues esta canción es Elephant Gun de Beatles. La segunda canción que me gusta mucho es Hasta la raíz de Natalia Lafourcade. De gris, aparezcas tú. Una tarde subo a una alta loma. Mira el pasado, sabrás que no te he olvidado. Canción que odias. Yo no suelo ser una persona que odie las canciones, pero creo que una canción que no soporto es la de Metrosexual de Amandititita. No podíamos creer que fuéramos. No me gusta para nada, o sea, realmente no me gusta su sonido ni me gusta su letra. Canción que te pone triste. Uf, pues hay muchas canciones que me ponen triste y creo que también depende mucho del mood en el que esté. Pero una canción que como que siento que es muy melancólica es la de Antes de Oír de Natalia Lafourcade. Destellos de luces que puedan hacerme. La siguiente canción es... canción que te recuerde a alguien. Estas canciones no es que me recuerden a alguien específicamente, pero la primera que les voy a poner es Like a Sun de Audioslave. A la etapa de la preparatoria que me gustó mucho y me recuerda porque justo la pusieron en un concurso que había como de belleza en la preparatoria. Me gustaba mucho ir a esos eventos, entonces me acuerdo mucho de esa canción y me acuerdo mucho de esa época. Es You Somebody de Kings of Leon. Me recuerda a mis amigas porque fui con ellas a un Corona Capital y los vi por primera vez, así que me gustó muchísimo. Hola, sí. Pues la siguiente canción es canción que te pone feliz. Uy, tengo muchísimas que me ponen feliz, pero justo estas dos me ponen como muy contenta. La primera es Crazy de los Gardners Berkeley. No sé si la han escuchado, pero si no, escúchenla. Y eso sobre todo es muy movida, entonces a mí me gusta mucho por eso y me pone muy feliz. Y bueno, la siguiente canción es una canción en español, es de Caloncho y me gusta mucho. Es inspirada que seas feliz y es optimista. Por un acto que siento, soy feliz con lo que tengo. Se me hace padre la letra, que la verdad es que me gusta mucho Caloncho. La siguiente canción es canción que te sabes perfectamente. Pues según yo me sé varias, bueno, a veces se me olvida. Esta canción me la sé perfectamente porque hice un cover, entonces ya estuve practicando. New Rules de Dua Lipa. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. La otra canción que me sé mucho es Amiga de Comisario Pantera y me la sé mucho porque la estuve escuchando bastante. Quiero que te quedes junto a mí. Canción que te haga bailar al momento. Hay una canción que en realidad es mi gusto culposo, pero la verdad es que me hace bailar al momento. La del Gangnam Style. Oppa, Gangnam Style. Gangnam Style. Ok, ya. La siguiente canción dice... canción que te ayude a dormir. Es difícil porque casi no escucho canciones para que me ayuden a dormir. Escucho a Hans Zimmer. Hans Zimmer es un creador de bandas sonoras para películas. Canción que amas en secreto. La canción es Distancia de Ale Aguirre. Encuentro preguntas que no haré y respuestas que aún
las canciones, pero esta canción de verdad cuando era mucho más chiquita me gustaba mucho. Odio amarte de Hal. Esperar, no entregas nada, cambio. Que fue de las primeras canciones que aprendí a cantar y, o sea, no la odio, pero prefiero no escuchar. Canción que sepas tocar en un instrumento. Última, justo que saqué, es Riptide. La canción me la sé en ukulele y en guitarra. Canción que quiero cantar en público. Pues hay un chorro de canciones que quiero cantar en público, pero la canción es Visita de Enjambre y pues me encanta Enjambre. Te pido me perdones por mis desapariciones. Pero sí, me gustaría mucho tocarla en vivo en algún momento de mi vida. Espero que sí. Canción que te gusta para conducir se llama Stolen Dance. Bueno, la siguiente canción dice: canción de tu infancia. Muñequita linda que mi mamá me cantaba para que me durmiera. Muñequita linda, de cabellos de oro. Canción que nadie espera que te guste. No sé si esta canción realmente no espera que me guste, pero no suelo escuchar reggaetón, así que por eso la puse aquí. Y la canción es Mi Gente de J Balvin. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Y la última canción dice: canción que estás escuchando ahora mismo. La canción que estaba escuchando en el momento de hacer la lista era Luna de Zoé. Y Zoé es una de las bandas mexicanas que más me gusta. Así que la canción me encanta y se las dejo. Solo vivo para ti. Dame. Espero que les haya gustado este video. Así que si alguna canción les llamó la atención, de verdad escúchenla. Son mis 20 canciones. Bueno, no fueron 20, creo que fueron más. Supongo que si pasa tiempo voy a tener otras, pero ahora son esas. Así que espero que les gusten y pues espero subir pronto más videos y más covers. Muchas gracias y nos vemos. Yo soy Carla Romero.